Atención, hola amigos de YouTube, el presente video y lo que encuentran en este canal tienen un único propósito, que es brindarles información que les pueda ser útil para hacer las reparaciones más básicas de su casa. Cabe mencionar que no somos profesionales en esto, solo son cosas que sabemos hacer en base a nuestras experiencias y nos gustaría compartir con ustedes para que se ahorren un dinerito. Solo sería cuestión de que se compren los materiales y puedan hacer las reparaciones ustedes mismos. Les agradeceré sus buenos comentarios, ya que los malos no serán bien recibidos, y en caso de que haya algún otro tema que les gustaría que tratara, solo déjenlo en los comentarios. Y en caso de que podamos apoyarlo, con mucho gusto lo haremos. Gracias. En esta ocasión vamos a ver cómo reparar una fuga de agua en lo que viene siendo la llave principal de la toma del domicilio. Aprovechando que ya está uno del terreno a causa de la fuga, con la ayuda de una cuchara de albañil en este caso, vamos a retirar la tierra alrededor del tubo para ver dónde está el problema. Una vez que hayamos retirado la tierra, vamos a quitar el agua estancada para proceder a la evaluación y ver los materiales que vamos a ocupar. Una vez que hayamos retirado el agua, abrimos la llave de control para ver exactamente dónde se encuentra la fuga. Una vez que detectamos dónde está el daño, procedemos a cerrarle nuevamente la llave de control. Una vez que hayamos cerrado la válvula de control de la llave principal, nos subimos al techo para cerrar la llave de control de la salida del tinaco, para que no haya agua en la tubería y no nos afecte el momento de pegar las piezas. Ahora cerramos lo que es la llave del tinaco, la que se localiza en la parte inferior. El siguiente paso, con la ayuda de una cegueta, vamos a cortar en uno de los extremos de la parte donde se originó la fuga. El siguiente paso es retirar el otro extremo donde está el daño. Con la ayuda de una llave inglesa sostenemos en la parte superior para no hacer mucha presión y no ocasionar otros daños. Y con una llave decreciente retiramos el conector hembra que está roscado a la tubería de galvanizado en la parte inferior. Procedemos a cortar lo que viene siendo los pedazos de tubo. Con la ayuda de una cinta métrica vamos a medir los pedazos de la pieza afectada y procedemos a cortarlo. En esta ocasión se ocupan dos pedazos de 3 pulgadas y un pedazo de 2 pulgadas. Una vez que tengamos las partes de tubo a las medidas que ocupamos, seguimos con lo que es la unión de las piezas para armar otra igual a la que se rompió y ocasionó la fuga. Primeramente agarramos el pedazo de tubo que cortamos a 2 pulgadas y le ponemos pegamento en uno de los extremos del tubo. Limpiamos bien el interior del codo y el tubo y le ponemos pegamento y lo acoplamos en ambas partes que le pusimos pegamento, y presionamos fuertemente para que no se despegue. Al otro extremo del tubo de 2 pulgadas le ponemos pegamento y al otro codo por dentro y los unimos en posición 90 grados como se muestra en el video. Tomamos uno de los tubos de 3 pulgadas y le ponemos pegamento en un extremo y lo acoplamos a uno de los codos, sin importar cuál de ellos sea. Y con el otro tubo de 3 pulgadas ponemos pegamento a un extremo y lo unimos con la terminal hembra de CPVC y lo pegamos en la parte del otro codo que nos queda disponible.
Como se puede ver, aquí tenemos la pieza que vamos a reemplazar por la dañada, completamente terminada. Vamos a proceder a colocar la pieza nueva donde estaba colocada la anterior que se dañó. Primero vamos a poner teflón en la rosca del tubo galvanizado. Ahora sí, enroscamos la terminal hembra en la rosca del tubo galvanizado, colocamos y giramos de izquierda a derecha hasta que quede bien apretada y si es necesario apretamos usando la llave inglesa o la creciente. Una vez que tengamos colocada la pieza, vamos a proceder a unir los tubos usando el cople de reparación de media de CPVC. Desenroscamos los extremos del cople y los metemos a cada lado del tubo que vamos a unir, junto con su empaque como se muestra en el video. Una vez que estén colocados cada extremo del cople de reparación en la tubería, colocamos el cilindro y apretamos de izquierda a derecha cada uno de los extremos. Una vez que pasó el periodo de 15 a 20 minutos, procedemos a abrir la llave de control y verificar que no nos hayan quedado goteras o fugas de agua. Ya que checamos que no tenemos goteras ni fugas de agua, procedemos a abrir la llave de jardín y checar que ya tenemos flujo de agua nuevamente hacia el domicilio. Para finalizar este video procedemos a regresar la tierra que quitamos al inicio para tapar el hoyo que hicimos.